Mutongeria wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga natongeretie athingati bawe kiri maandamano jaria babangite ja Saba Saba ja kumeneria thirikari ya Kenya Kwanza ni utongeria bwayo. Akiaria, Raila Odinga natumiritie kwambiriria kuthurania irore milioni 10 kuma kiri Akenya kenda gutindikira thirikari kuthithia jamwe ja mogaruruku. Bubu bwijite o ndi nkiama ya Azimio ithiritwe ikiorota thirikari ni ngarama indito ya uturo. Anthony Kathenya nakurikithia. Kamukunji, wangapi wanamkaribisha Raila Amolo Odinga? Maandamano ma ngwataniro ya Azimio ma Saba Saba mambirie kienini gia Kamukunji, a muji munene wa Nairobi. Karibu sana rais wetu. Twende vijana, twende. Mutongeria wa ngwataniro ino ya Azimio, Raila Amolo Odinga, na atongeria bangi kiri ngwataniro ino bagikinyaga kienini giki thaa 7:30 jia muthenya. Wapi kelele? Kienini giki gia Kamukunji, Raila Odinga akiruguragia mutaratara wa kuthurania saini kiri itagaria ria kuregana na thirikari ya Rais William Ruto. Tumechoka. Wananchi, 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 wananchi. Sasa mimi naweka sahihi. Niweke, nisiweke? Niweke, nisiweke? Akiaria kienini gia Kamukunji, Raila namenetie Rais William Ruto ni kubathiurunkia kiri rwari ruria rwithiritwe rukiendelea rwa bipartisan, amwe na igeria riae ria kuthiria ngwataniro ino ya Azimio. Unataka kuzungusha Azimio, unataka kumaliza Azimio. Tunaambia kwamba nguvu ya Azimio sio wabunge, nguvu ya Azimio ni wananchi wenyewe. Wabunge na hata wale ma MCAs, wabunge wamekwenda kule kwa bunge na wamesaliti wananchi. Yule ambaye alinyakua utawala kwa njia ya bandia, Bwana Ruto mwenyewe, naye vile vile amekiuka ahadi. Hivyo tunaanza harakati ya kuchukua hiyo mamlaka moja kwa moja. Atongeria baria barathingatania na Raila Odinga kiri maandamano mama, baingi be abunge ba muji uju wa Nairobi bakigwetaga ati maandamano mama ni makwinyiria thirikari kwimania bei ya into amwe na ari mbumu ya muturire. Abunge baba bakiugaga Akenya ni banogete. Na sisi tumesema tumechoka. Tumechoka, hatujachoka? Bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta taa iko wapi? Bei ya kitunguu iko wapi? Bei ya mboga iko wapi? Kwa hivyo leo ni leo, asemaye kesho ni harakati ya kukomboa nchi ya Kenya, na hiyo inaanza hapa. Vijana wote wa Kenya, watu wote wa Kenya, tusimame imara, tusonge mbele kutoka siku ya Saba Saba, tukomboe nchi ya Kenya. Na tunasema sisi tumechoka. Baba, roho zetu zimechoka, lakini miguu yetu haijachoka. Tuko tayari kuandamana leo, si ndio? Punda amechoka. Si baba anasema punda amechoka? Punda amefanya nini? Nyuma ya mucemanio jwa Kamukunji, Raila Odinga elekeria athingati bae imwe kwa imwe mpaka gatigati ka muji jwa Nairobi, aithegeria ria kwerekera kienini gia Central Park ritajiara matunda. Polisi igitumagira inya nene gutukira tear gas amwe na ruuji kwathukania athingati ba ngwataniro ino baria barari baingi. Bakiaria nyuma ya maandamano mama, Raila na atongoria bangi ba ngwataniro ino ni bamenerete kwithukirwa ni polisi kiri maandamano mama. Aitha ni baugite giki nikio kiambiria na maandamano mama makethirwa makithi na mbere muthenya wa ithatu kiumia tuthiite. The same rogue policeman who did it to Baba the other day. was on site. He was fully hooded and he looked like a terrorist. That the role of the police in this matter is simply to provide security to the peaceful demonstrators and assemblers. We are not giving any notice as a way of seeking permission from anybody. Least of following the resounding success that has been registered across the country. We wish to announce that we are going to continue in this journey. We are going to continue and come next week, the 12th of July 2023, that is Wednesday. We say this, that the role of the police in this matter is simply to provide security to the peaceful demonstrators and assemblers. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.